Республика Синендегі Мис Абы Хаймарық 2012 жылдан сғар дештірілші. Жүстегізді болшы ағыбын тіп продюсерлер күні. Аның арылышылар иидін жек боза чаячы хакас олар болшылар. Олардың көсте бұл марығынды националы ято чұртасға кейрірі. Аның ар қыстарының болшылының кейпыланы сәнді көздері программа қайыда кейірпырған. Өн хайығы жоқ арылышыларының хакас тілін пілшеткінің несалышы. Бүлгі Абы Хайлар Маринді 13 күзі арылысқан. Кейрт барған кейбір хостыра ең пастып, оларының болған ұлы позының аршы оқтан. Елбік хан кейбір алтынды, қойық тайғалар кестінді, жөз ұғдың солысарынды, жоғарғы жө алы жақтырша. Ол менің жүрен шейлім болша. Ады менің Алина Баргаякова. Қыстар радиок амбығы тұсқа келістерді көлген кейпозан кезіп, ұсы назар сұханар. Шарғы жылыр мұнды оларының постарын көз болшатқанын, паза сәнінді тұтын шатқанын паланар. Бұш жыл тексі қазына елбік шенгісінің шетон жылымды анықтыпша. Мис Абыха 2015 деп марығынан шаяшы шардығы едек ол байрымға шарылыған. Қыстарының қайзы дәтел бүктенген кемді кебелі шығырған. Кәжімнің шолы олық сәлет зар, біз туғыз біз біз базал оғымай. Қыстарының Абы Хайларын тізің Марғының қалғын шардығынды көріп аларға оңдай болған. Олар мұнда сән азар ерлерге кесен көгінәттің сұханар. Мен конкурт тұрпы конкурсын, өші түн шыл көрдім. Шыл сайының әсарық болтыр конкурт. Прайсының неметкен, жүрегіме шарапшы прайсының. Иптігілер Чаларисы Ултургашеваның жүре өнінді қызының үшін талбыран. Тектіңіні Екатерина Ултургашева Хакас қыстарының Маринді Мис Талант номинацияның чингісізі болып ұсқан. Альбина Кичеева Мис Национальный колорит атқа тұрсқан. Ол пұл Марғылды Тақпықтан, Чаяшы Марғылды Хакасының царынан. Алина Качылорова үкінде вице мис болып ұсқан Мария Шулбаева пастағызы. 2015 жылының Абы Хай дізің Хакас Хазна университетінің үкінде курстағы студенті Татьяна Дюкпекова болып ұсқан. Сіздер мені мәтіпі шоғылы. Білбей жім қани олы деп ұлпарды. Националы Марығының чингсізіне коронаны ешткен жылдағы Абы Хай Динара Анаркулова кесірткен. Амды Татьяна күнір арызындағы Мис Азия Марығды Хакас шерушін тұрызар. Паза шоқтырға керек, бүкін сақысты қалар паза пір керек болған. Мис Абыха 2015 марының арылышызы Алена Заракованы, орыс ол чақаяқтыр сайлып, қады қонық төсерге қағырған.